Ауыл партиясының орталық аппараты 2021-2022 жылдары сайланған ауыл әкімдерімен онлайн кездесу өткізіп, өздері ұсынған кандидаттардың жұмысымен танысты. Ал ауыл басшылары өзге өңірлердегі әріптестерімен тәжірибе алмасты. Бұл партия ұсынған 35 кандидат қазір әр аймақта ауыл әкімі болып жұмыс істеп жатыр. Олардың жұмысы ұйым тарапынан үнемі бақылауда болады, дейді партия төрағасының бірінші орынбасары. Біз шалғай жатқан ауылдарды, басқа ауылдарды бәрлігін аралап, оның ішінде жаңағы ауылдарда егер де біздің сұнған кандидат әкім болып отырса, ол ауылдарға міндетті түрде бардық. Сол жерде тұрған халықтардан тікелей сұрады. Осы кандидат, біздің кандидат қалай жұмыс істеп жатыр? Сіздер қандай баға бересіздер? Қанағаттандырасыз сіздерді осы әкімдеріңіздің жұмысы? Толығымен қолдап отыр.